Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen merra, am umeqqran am umecṭuḥ, ɣer tedwilin-agi umezruy n talsa. Nekni s lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Wa nmuqel yid-wen isura-agi i d-nettqeddim, d ayen i d-yettwakksen seg udlis-nni n laṣel n ddunit, d ayen yelhan i wakken ara yissin yiwen ansa i d-kkan, ansa i d-tekka talsa, ansa i d-tekka lumma n ddunit. Ayagi d ayen yelhan. Ya d ayen i anṣuf i gma Ɛebd Nnur i d-yettaɣalen dima, d ayen yessefraḥen. Ferḥeɣ imi d-ttemlileɣ yid-k. Anṣuf a gma Yidir, ad s-nini anṣuf merra i leḥbab yellan akka yid-neɣ. Ihi, nessaram di Sidi Ṛebbi ad aɣ-iṭṭef afus, ad neddu deg ubrid-is lwaḥid, ad nefhem awal-is. Amin, amin. I tura, ken-neɛreḍ kan ay atmaten i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, mbeɛd taggara n usaru-agi, ad d-nuɣal, ad d-nemlil yid-wen. Ma llan 50 iḥeqqiyen di temdint-nni, ɛni ad tesnegreḍ tamdint merra? Ur tessamaḥeḍ ara ɣef wudem n 50-nni? D lmuḥal lḥakem n ddunit merra ad yexḍu i lḥeqq. Ma ufiɣ 50 iḥeqqiyen di temdint n Sudum, ad as-semḥeɣ i temdint-nni ɣef wudmawen-nsen. A Bab igenwan, kečč i yessnen ulawen, ma xuṣṣen xemsa deg 50-nni, yeɛni ad tesnegreḍ tamdint-nni merra ur s-tettsamaḥeḍ ara ɣef ddemma n 45-nni iḥeqqiyen? Ur tt-ssengareɣ ara ma ufiɣ deg-s 45 iḥeqqiyen. I ma yella tufiḍ 40 iḥeqqiyen? Ma ufiɣ deg-s 40 iḥeqqiyen, ur tt-ssengareɣ ara. A Ṛebbi, ur zeɛɛef ara fell-i, mazal ad hedṛeɣ. I lukan ad tafeḍ 30 kan iḥeqqiyen? Ɣef wudem n 30-nni, ur sxeddmeɣ ula d acemma. Semmeḥ-iyi kan imi ketṛeɣ fell-ak a Sidi Ṛebbi. I lukan ad ilin 20 kan? Ur ssengareɣ ara tamdint ɣef ddemma n 20-nni. Ur zeɛɛef ara ɣef uqeddac-ik. Ad d-neṭqeɣ tikkelt taneggarut. I lukan ad ilin 10 iḥeqqiyen? Ur tt-ssengareɣ ara ɣef ddemma n 10-nni. Mi ifuk Ibṛahim ameslay akked Sidi Ṛebbi, iṛuḥ, dɣa yuɣal ɣer wexxam-is. Sin-nni yemceggɛen wwḍen ɣer temdint n Sudum mi d-yeɣli yiḍ. Ufan Luṭ ɣer tewwurt n temdint. Lɛeslama-nwen. Ah, teɛyim. Yyaw ad testeɛfum ar ɣur-i. Ad teččem imensi. Azekka ṣṣbeḥ ad tkemmlem abrid-nwen. Xaṭi, ur ttɛettib ara iman-ik. Eyyaw kan, eyyaw. Akken llan tteddun ɣer wexxam n Luṭ, ḍefren-ten yimezdaɣ n temdint, ttɛeggiḍen deffir-nsen. Acu tettabaɛem deg-neɣ? Acu tebɣam? Uɣalet akkin s ixxamen-nwen. Ruḥet, ruḥet. Ṭixret-asen ay imcumen, ṭixret-asen. Ttaf-asen i keččini, ruḥet akkin, ruḥet, aǧǧet-aɣ. Tfu! Sufeɣ-aɣ-d sin-nni d-yusan ɣer ɣur-k. Sufeɣ-iten-id neɣ ma ulac ad k-nerẓ tawwurt. Aya, ɣiwel! Ad ken-ihdu Rebbi, ruḥet ad truḥem! Ad wen-d-awiɣ yessi, ǧǧet inebgiwen-iw! Ad tt-id-teldiḍ neɣ ala? Aha tura, aberrani yebɣa ad iḍebber fell-aɣ. Lmalayek-nni wwten lɣaci s tidderɣelt armi ur zmiren ara ad walin anda i d-tezga tewwurt. Ṣṣbeḥ zik, imceggɛen n Ṛebbi ssufɣen-d Luṭ, tameṭṭut-is d yessi-s, wwin-ten almi d berra n temdint. Ma tebɣam ad tsellkem tudert-nwen, rewlet, axaṭer atan ad nessenger tamdint-agi. Alit ɣer wedrar, ɣur-wat ad d-tmuqlem ɣer deffir. Ɣiwlet, ruḥet! Tameṭṭut n Luṭ tuɣal d lmeṣnuɛ n lemleḥ, axaṭer tmuqel ɣer deffir. Sidna Brahim yerfed allen-is ɣer lǧiha n Sudum d Gumur akked uzaɣar-nsent, iwala yiwen n ddexxan yuli-d si lqaɛa am ddexxan n tmes. Ihi aql-aɣ nuɣal ɣur-wen, ay atmaten ay yessetma, nessaram iɛǧeb-awen usaru-agi i tmuqlem yid-neɣ, nekni d ayen i ɣ-iɛeǧben aṭas, xaṭer lecɣal n Sidi Ṛebbi d ayen ɛzizen, ifazen aṭas. D acu i tenniḍ a Ɛebdennur, ma ad tmuqleḍ, d ṣṣeḥ lecɣal, d ṣṣeḥ lecɣal n Sidi Ṛebbi, am akken yenna deg wawal-is, yenna kul ḥaǧa txeddem s lxir i wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Ma yella nḥemmel Sidi Ṛebbi, s wakka ara ɣ-d-yawi lfayda d lxir n wawal-is, ama ma nwali asaru iheddren fell-as, neɣ ama ad nsel awal-is yuran i nesɛa di tektabt-is iqedsen. Akka. Tanemmirt a Ɛebdennur. I bɣiɣ ad nuɣal ar yiwet tenqiḍt akka di tedwilt iɛeddan, ɣef tlata lmalayek-nni i d-iruḥen ɣer Ibrahim, yesteṛḥeb yes-sen, yefka-yasen-d aman ad ssirden iḍarren-nsen, lmakla ara ččen akkagi. Dɣa mi kkren ad ruḥen, mi kkren ad ruḥen, dɣa akken teddun, akken itbeɛ-iten kra, yebɣa ad yeddu yid-sen kra. Yedda yid-sen Ibrahim, kra umecwar. Dɣa iluɛa-t-id yiwen deg-sen. Deg abrid-agi, d yiwen i d-iheddren d Ibrahim. Dɣa d acu i s-yenna? Yenna: "Amek ara ffreɣ i Abraham ayen ttqameɣ ad t-xedmeɣ?" Xaṭer netta Abraham, imir-nni ur yeɛlim ara d acu i ten-id-yewwin, anda i teddun, d acu ara xedmen. Dɣa dagi, Sidi Ṛebbi yenna: "Amek ara ffreɣ i uqeddac-iw Abraham ayen ttqameɣ ad t-xedmeɣ?" Dɣa yenna-yas-d belli usan-d i wakken ara snegren Sudum d Gumur. Anda yella, ur ilaq ad nettu, anda yella Luṭ, wayyaw-is din i yezdeɣ. Amkan-nni yextar Luṭ s lebɣi-ines netta. Akka. Amkan-nni yextar s yiman-is, xaṭer iwala, yeẓra tizegzewt, iwala aman ttmarayen dinna, imuqel s tiṭ, zemreɣ ad d-iniɣ, n tnefsit. Ur imuqel ara akken i yettmuqul Abraham s teflest, s liman-is. Armi yeɣli ɣer umkan anida yella nnger, iruḥ ad yers dinna. Isers iman-is dinna. Dɣa ihi, mi kkren teddun ad ruḥen, dɣa wagi, Sidi Ṛebbi i t-id-iluɛan, i d-iheddren yid-s. Yenṭeq Ibrahim ɣur-s, yenna-yas: "Uh, a Sidi," yenna-yas, "i ma llan 50 iḥeqqiyen di temdint-agi, ad tessengreḍ, ad tegluḍ, ad tegluḍ yes-sen?" Ad tegluḍ s yes-sen. Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Ma llan 50," yenna-yas, "ur tt-ssengareɣ ara." Daɣen Abraham yenṭeq-d, yenna-yas: "Di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi," yenna-yas, "ad neṭqeɣ mazal akka." Yenna-yas: "I ma llan 45, xuṣṣen xemsa." Xuṣṣen kan xemsa. Yenna-yas: "Ma llan 45," yenna-yas, "ur tt-ssengareɣ ara." Uh, yenna-yas, "Atan ad neṭqeɣ mazal." Yenna-yas: "Ma yella 40 kan i yellan, ad tessengreḍ, ad tegluḍ s yes-sen, s iḥeqqiyen-agi?" Yenna-yas: "Ma llan 40, ur tt-ssengareɣ ara." Ikemmel akkenni Abraham, yenna-yas: "I ma llan 30 kan, ad tegluḍ s yes-sen, ad tessengreḍ tamdint?" Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Ur tt-ssengareɣ ara. Ma llan 30 iḥeqqiyen dinna, ur tt-ssengareɣ ara." Iṣubb-d, yenna-yas: "I ma llan 20 kan?" Akken iman-is, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, atan ssagteɣ ameslay akkagi." Yenna-yas: "Ma llan 20 iḥeqqiyen?" Yenna-yas: "Ma llan 20 iḥeqqiyen, ur tt-ssengareɣ ara." Simmal yettṣubbu-d, yessenqas-d. Yettṣubbu-d, yessenqas-d, armi d-iṣubb ɣer 10. Dagi yugad. Yenna-yas: "Semmeḥ-iyi di leɛnaya-k, a Sidi Ṛebbi, ad d-rnuɣ awal aneggaru." Yenna-yas: "I ma llan 10 kan iḥeqqiyen dinna, ad tt-tessengreḍ?" Yenna-yas: "Ma llan 10, ur tt-ssengareɣ ara." Atan anda yekfa awal Abraham i Sidi Ṛebbi, ur d-iṣubb ara. Ur ẓriɣ ara ma kan i s-yenna ma llan xemsa, ma yella yiwen, ma tessengreḍ, ur d-iṣubb ara. Axaṭer iḍḥa-d lḥal, ulac ula 10 iḥeqqiyen di Sudum d Gumur. Ayen i neẓra, ulac ula ma d 10 iḥeqqiyen. Zemreɣ ad d-iniɣ, ahat ulac, ahat ula ma d yiwen. Dagi tura i nwala anda llan iḥeqqiyen, yeɛni iɛebden Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ, umnen yes. Sidi Ṛebbi yettqilli-ten, yettqilli même d lɛaṣi, yettqilli-t i wudem n lmumen. D ṣṣeḥ. Ma llan 10 iḥeqqiyen, ad qqileɣ imcumen-agi akk. Tila imneɛen akk, ilaq yettwaselken merra timezdaɣ. Ayen ad d-ijebden lbal-nneɣ daɣen di tlata yergazen-agi i d-ibedden ɣer Ibrahim. Yiwen deg-sen d Sidi Ṛebbi ɛlayen. Sidi Ṛebbi. Xaṭer yeqqar-as: "Ya Sidi Ṛebbi." Ya Sidi Ṛebbi. Ɛni ad tessengreḍ tamdint-agi ma llan 50 iḥeqqiyen? Dagi nwala belli anwa i yuɣen tanumi yettrusu-d s ṣṣifa n bnadem ɣer lxelq-is. Wagi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa s timmad-is i d-yusan s lǧetta n umdan. S lǧetta n umdan, ibeggen-d iman-is i uxeddim-is, Ibrahim. Wagi asmi steqsayen Lmasiḥ Sidna Ɛisa Ifariziyen, heddren yid-s. Lmasiḥ yenna-yas: "Teẓram akka belli Ibrahim yefreḥ imi iwala ass-iw." Nnan-as: "Amek? Ur tesɛiḍ ara 50 sna di leɛmer, teqqareḍ Ibrahim iɛacen 19 leqrun d nnefs qbel ad d-tlaleḍ?" Amek? Ur ẓrin ara belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-ilul, mačči armi d imi i d-yekcem ar ddunit. Yella kan dayem d awal di Ṛebbi. Akka. D netta i d-ibedden ɣer uḥbib-is Ibrahim. Nwala dagi, atan yella zdat, atan yella zdat Abṛaham. S ṣṣifa n bnadem. Ṣṣifa n umdan akkagi, d-iqerreb ɣer ɣur-s, yettmeslay yid-s. Sin nniḍen d lmalayek, wigi iṣubben ɣer temdint n Qubur. Yenna-d dagi, ihḍer-d mačči ɣef tlata-nni. Dagi, yenna-d sin n lmalayek. Sin-nni. Tusemma Sidi Ṛebbi yuɣal ɣer igenni ansa d-yekka, sin n lmalayek, yenna-yak wwḍen tameddit n wass ɣer Sudum, ufan Luṭ yeqqim ɣer tewwurt n temdint n Sudum. D ayen yessewhamen. D acu i ixeddem Luṭ ɣer tewwurt n temdint? Yenna-d ufan-t yeqqim ɣer tewwurt n temdint. Luṭ akken i ten-iwala, iruḥ ɣer zdat-sen, yeɣli udem ɣer lqaɛa, yesseǧǧed. Dagi, d acu ara d-nini? Luṭ, yeɛni, ur yezmir ara daɣen ad ten-yeɛqel. Ur ten-yeɛqil ara, Abraham, yeẓra d acu-ten. Qerrben-d ar ɣur-s d lmalayek. Tura neẓra d lmalayek i iruḥen ar din. Lmeɛna Luṭ ur yeẓri ara d acu-ten. Yeẓra-d d iberraniyen. Iberraniyen. Mačči d wid yessen. Yeẓra-ten teddun-d akken. Yernu nekki, d acu i bɣiɣ ad d-jebdeɣ lbal n yimsefliden, dagi, wid i d-yettmuqulen. Ɣef Luṭ, d acu ixeddem ɣer tewwurt n temdint? Acuɣer ur yeqqim ara deg uxxam-is? Axaṭer di lweqt-nni, yettsemma di lweqt-nni, ula d nekkni nuɣ tanumi, ma akken neqqar tajmaɛt. Tajmaɛt. Nekkni nesɛa tajmaɛt, lɣaci tteffɣen ar tejmaɛt. Alors, di lweqt-nni, tteffɣen-d ɣer tewwurt n temdint, dinna i ttemyagaren lɣaci. Din i ttemyagaren. Din i ttemyagaren. Yerna din i yella daɣen ssuq akka. I yella ssuq, dinna, wa yettɛedday, wa yetteffeɣ, wa ikeččem, yettsemma dinna akk i ttemyagaren. Yerna qqaren din daɣen i ttḥasaben, ma tili temsalt-agi gar wa d wa, qqaren-d zdat tewwurt n temdint i ttferrun. Gar wayen illan ccwal akka gar yimdanen akkagi. Dagi ihi iḥell-iten Luṭ akken ara kecmen ɣur-s, akken ara d-asen ɣur-s, dɣa mi ara d-kkren, ini-as ad tensem ɣur-i, mi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ ad tkemmlem abrid-nwen. Ur yeẓri ara belli usan-d i wakken ara snegren tamdint-nni. Yerna nutni ẓran d acu yella Luṭ. Nutni ẓran. Ɛeqlen-d d acu-t. Yerna ẓran belli Luṭ ur yeddi ara deg leḥsab usenger-nni. Ẓran belli Luṭ ad yettwasellek ɣef ddemma n Abṛaham. Mačči yeɛni d netta i yuklalen leslak. Am wakken nekkni. Nekkni ass-a, nettwasellek. Nuklal leslak, nekkni, illa yezmer ad d-yini deg-neɣ nekk uklaleɣ, ḥelleɣ neɣ fehmeɣ neɣ s tḥerci-iw. Nettwasellek s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi baṭel. Ɣef ddemma n idammen n Sidna Ɛisa, imaren ɣef umidag. Ataya ayen i aɣ-d-yewwin leslak. Wamma ulac yiwen deg-neɣ ad d-inin uklaleɣ leslak. I dagi, zemreɣ ad d-iniɣ udem-agi n Luṭ dagi, ibeggen-d akken llan yemdanen di ddunit. Ur uklalen ara. Ula d netta yettekki di ddnub n temdint-is. Lameɛna yettwasellek ɣef ddemma. Ibṛahim iqeddem-as-d am akken d Lmasiḥ. Nekkni nwala nettwasellek ɣef ddemma n Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi ɛlayen i d-yusan, isebbel tudert-is i wakken ad nidir ass-a. Aql-aɣ nettbeccir, aql-aɣ nhedder ɣef wawal-is s lferḥ di talwit. Neḥmed Ṛebbi u t-neckeṛ. Nniɣ-ak imezdaɣ n Sudum akken slan Luṭ yesɛa inebgiwen deg uxxam-is, seg umecṭuḥ alammi d imeqqran, alammi d imɣaren, usan-d zzin akk i uxxam-nni n Luṭ. Ttusemma tamdint-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ccɣel-nsen, ttemlilen-d, xeddmen ala di lefsed, ala di ddnub, ur izmir ad ikcem uberrani ar dinna, ur t-ttwalin ara, ur ẓerren ara. Akken kan i d-walan Luṭ, yerna ttwalin si Luṭ d aberrani, mazal ar tura ur t-ḥsiben ara am umezdaɣ, am yiwen seg-sen, ttwalin deg-s aberrani. Nezmer ad d-nini daɣen Luṭ ɣef ddemma n wannect-a i d-yuzzel, iɛreḍ-iten ad ten-yessekcem s axxam-is. Axaṭer lweqt-nni, ma ad d-yas akka uberrani, ma yella ulac win t-yessekcmen s axxam-is, ad yens berra i tejmaɛt. Ad s-d-awin imensi, ad s-d-awin kullec ar dinna. Meɛna dagi yeẓra Luṭ, yeẓra ma qqimen berra, yeẓra d acu ara yeḍrun yid-sen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ɣef wakka i d-yuzzel, ad ten-yessekcem s axxam-is. Akka. Xaṭer yessen ṣṣḥab. Nezmer daɣen ad nwali deg wayagi, mazal, ɣas iɛac, yettidir di tlemmast n yimcumen i as-d-yezzin akkit, lameɛna yesɛa leḥnana deg wul-is, yeẓra, akka i d-tenniḍ, amrad-nsen di tejmaɛt neɣ akka, yeẓra d acu ara yeḍrun yid-sen, zemren ad ten-nɣen maḍi. Zemren ad d-kkren ar ɣur-sen, ẓran d acu ara xedmen, ɣef wakken netta xaṭer ur yeẓra belli d lmalayek. Ɣur-sen netta d imdanen, d imsebriden i d-iɛeddan. Ihi d acu yexdem? Yenna-d syin lmalayek-nni gren-d afus, akken i walan ttgeḥḥizen-d akkit akka, yenna-d gren-d afus, skecmen s axxam Luṭ. Yenna-d ma d lɣaci-nni, neɣ ɣeḍlen-d fell-asen tidderɣelt seg umecṭuḥ alamma d ameqqran, ur ttwalin la taggurt wala ayen nniḍen. Di dqiqa, ageḥḥsen i ttgeḥḥisen akken, bɣan ad kecmen ad rẓen taggurt n uxxam n Luṭ, i wakken ara ẓren iberraniyen-agi, dɣa d acu i xedmen? Sin lmalayek-nni jebden-d Luṭ, skecmen-t ar daxel. Dɣa ɣeḍlen tidderɣelt fell-asen, uɣalen ur yettwali yiwen anda iruḥ. Anda tella tewwurt, neɣ ur ttemɛeqqalen, ur ẓrin anda teddun. Dagi ad nefhem tura leɛnaya n Sidi Ṛebbi amek i tettili. Amcum aɛdaw ad d-yas ad ixdem ccer, yesderɣil-it. Ur yettwali wala tawwurt-ik wala anda telliḍ, wala. Aseɛdi kan ad yili win yetteklen. Amin, amin. Belli ɣef Sidi Ṛebbi. La, la. Ya nettkel kan ɣef Sidi Ṛebbi, mačči wala dagi, Luṭ, amek, dagi, selken-t, gren-t s axxam ɣer twacult-is, ma d widak-nni d tidderɣelt i d-yeɣlin fell-asen, xaṭer bɣan d lefsed kan i ttnadin, d lexṣara i ttnadin, ur ttnadin ara ayen nniḍen. Irgazen-nni nnan-as i Luṭ: "Awi yid-k widak-ik, teffɣeḍ si temdint, imi nekni nusa-d i wakken ara tt-nessenger." Yeɛni lmalayek-nni tura, xaṭer lmalayek-nni. Iban belli d sin lmalayek. Sin lmalayek-nni tura i d-iluɛan, nnan-as-d acu i ten-id-yewwin ɣer temdint-agi. Nnan-as-d tura d acu i ttqamen ad xedmen. Dagi ɛerḍen Luṭ, nnan-as: "Awi yid-k, ruḥ, tawiḍ yid-k lwacul-ik." Widak yettilin. Widak i k-iqerben akka, widak-ik. Ini-as: "Teffɣem si temdint." Ɣef wacu n ssebba? Ini-as: "Imi nekni nusa-d i wakken ara tt-nessenger." D acu yexdem dagi Luṭ? Yenna-d azekka-nni ṣṣbeḥ. Mačči imir-nni yakan, dɣa nutni ḥellen-t, nnan-as imir-nni ad yekker ad iruḥ, xaṭer lɣaci-nni teɣli-d tidderɣelt fell-asen, ur ttwalin ara d acu. Zemren Luṭ, amer yeɛni d win yettḥessisen akken ilaq, yezmer ad iruḥ imir-nni, yernu netta yesseked. Ur d-teɣli ara tidderɣelt fell-as. Ur sekden ara. Widak-nni yellan deg berra ur sekden ara. Am akken yeɣli-d ṭṭlam deg uzal fell-asen akkagi. Ur ẓrin anda ara ruḥen. Dagi ini-k azekka-nni ṣṣbeḥ, zik, ḥerṣen Luṭ, qqaren-as: "Kker fell-ak, kker fell-ak, awi tameṭṭut-ik d yessi-k, teffɣeḍ si temdint, neɣ mulac ad tnegrem." Dagi d ayen yessewhamen, azekka-nni ṣṣbeḥ, atan d nutni i iḥerṣen Luṭ. Qqaren-as: "D acu i k-neqqar? Rwi widak-ik, truḥeḍ sagi, neɣ mulac ad tnegreḍ ula d kečči." Dagi tura nwali ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ma d-ters d ṛṛeḥma tameqqrant. Ad islek netta, yernu nnan-as: "Ruḥ awi-d widak yettilin." Awi widak i k-iqerben. Akken i k-yenna. Ṛṛeḥma n Ṛebbi, ṛṛeḥma n Ṛebbi meqqret aṭas. Akka daɣen i d-yeqqar di Lenǧil, ini-ak ad tettwasellkeḍ kečč, u ad ternu ad tettwasellek twacult-ik. Mi ara d-yekcem yiwen ɣer Lmasiḥ, mačči kan netta ara yettwasellken, ulamma d tawacult-is, Ṛebbi ad ten-id-ijbed, ad ten-isellek, ad d-isers ṛṛeḥma-s fell-asen irkul. Ama bṣeḥ d ayen nwali akka zdat, ruḥ kemmel leqraya. Akken iwala iɛeṭṭel, ṭṭfen-t deg ufus, ḥerṣen-t akken ara iruḥ, imi Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad yenger. Ur yebɣi ara ad yenger. Akken i t-id-ssufɣen berra i temdint, nnan-as: "Ruḥet, ad tmenɛem iman-nwen. Ur d-ttmuqulet ara ɣer deffir, ur ḥebbset ara ulamma alamma tleḥqem ɣer wedrar anda teddun." Dagi nwala amek ḥerṣen Luṭ d widak-is akken ara ffɣen, axaṭer lweqt Ṛebbi yesbedd lweqt i deg ara yessenger, ur yezmir ad yuɣal ɣer deffir. Ṛebbi iceggeɛ-d lmalayek-agi i wakken ara snegren tamdint n Sudum d Gumur ɣef ddemma n ddnub yeṭṭuqten di tlemmast-agi n yimdanen, imezdaɣ n tmurt-agi. Luṭ akken iwala yebɛed wedrar, ini-asen: "Atan ur ttawḍeɣ ara ɣer wedrar alamma tebbeɛzeq tmes, alamma twaɣit." Nnan-as: "Ɣiwel ihi, imi ur nezmir ara ad nexdem kra." Nnan-as: "Ur nezmir ara ad nexdem kra alamma tewwḍeḍ, tewweḍ-d ɣer temdint-agi anda i asen-yessuter. Tusemma Ttuɛar. Xaṭer iwala adrar-nni yeẓra yebɛed, yextar tamdint-agi n Ttuɛar, yenna-yas ad yi-teǧǧem ad ruḥeɣ ɣer temdint-agi iqerben. Tamdint-nni ittusemma tettiki si temdinin-agi, yella Sidi Ṛebbi yeqsed ad tt-issenger, lameɛna ɣef ddemma n Luṭ, ayaw n Abṛaham, nnan-as, ɛemmed, nnan-as, ruḥ ar temdint-agi, atan ad tmenɛem dinna, atan ad temneɛ Ttuɛar-agi. D ayen yessewhamen dagi, Ɛebd Nnur, ɣef lɛeqliya yesɛa Luṭ, amek i yessuter ad temneɛ temdint-agi. Nnan-as, ruḥ ar wedrar. Nnan-as, ruḥ ar wedrar, netta yextar tamdint-agi n Ttuɛar. Tamdint-nni am akken tettwamneɛ, tettwasellek ɣef ddemma n Luṭ. Ɣef ddemma-ines imi ruḥeɣ dinna. Zemreɣ ad d-iniɣ lɣelṭa dagi daɣen d tameqqrant, xaṭer imezdaɣ n Ttuɛar-agi ttikkin si lbaṭel yellan di tmura-agi n Sudum d Gumur. Llan ula d nutni ttɛumun, zemreɣ ad d-iniɣ, deg yir liḥala i deg llan imezdaɣ merra akken n lǧiha-nni. Dagi nwala tura Luṭ yeɣli daɣen, am akken yeɣli di Sudum d Gumur. Mi yextar Sudum d Gumur, mi t-yessextar Ibrahim. Dagi daɣen yextar tamdint n Ttuɛar, yextar daɣen tamdint ara yessenger Sidi Ṛebbi. Tamdint ara yessenger Sidi Ṛebbi. Dagi ad nwali lextyar n bnadem, ilaq bnadem ad yettu kamel lextyar-ines netta. Ad yessiked, ad yessemḥes. Ayen i s-yextar Sidi Ṛebbi d winna axir-as. D ayen yextar Sidi Ṛebbi axir-as. Yextar tamdint-agi n Ttuɛar, d tamdint yellan di lmizan n Sidi Ṛebbi, d tamdint ara yenegren. Dagi nnan-as ad truḥeḍ ar wedrar. Nnan-as ad truḥeḍ ar wedrar. Netta ẓran d acu, ẓran yebɛed wedrar, ẓran d acu i yella. Netta yeqqar ur ttawḍeɣ ara udrar, amala teɣli-d twaɣit. Yessuli leḥsab-is netta. Netta i yeẓran xir-nsen. Voilà. Tusemma am akken yeɛni dagi ini-as, dɣa ini-as ruḥet ur ttmuqulet ara deffir. D acu i yeḍran, Ɛebd Nnur, dagi? D tmeṭṭut n Luṭ. Ini-ak tameṭṭut n Luṭ akken kan tmuqel ɣer deffir, dɣa tuɣal d taɛrust n lemleḥ. Neɣ d asebdad akkin. Tigejdit n lemleḥ. Tigejdit n lemleḥ. Teqqur dinna. Xaṭer lamer i asen-yefka lmelk, ini-as ur ttmuqulet ara, ruḥet ur ttmuqulet ara deffir. Ttmuqulet ara deffir. Tusemma tameṭṭut n Luṭ, am wakken i d-tenniḍ yiwen ubrid, yenna-d belli ul-is yeqqim ɣer deffir. Ulamma iḍarren-is ttazzalen, tteffɣen-d si temdint, lameɛna ul-is yeqqim di Sudum. Dagi tura aṭas i yellan am zik am ass-a. Nezmer ad nini imasiḥiyen, nezmer ad nini nekkni s imasiḥiyen, d igad imi d-yessawel Sidi Ṛebbi ad neffeɣ si ǧahennama. Ad neffeɣ, d ṣṣeḥ. Ad neffeɣ, am wakken ad nini, ad neffeɣ si Sudum d Gumur. Ur ilaq ad nettmuqul ɣer Meɛna llan igad, am wakken ad nenna, iḍarren-nsen leḥḥun deg ubrid n Lmasiḥ, meɛna d iḍarren kan i ileḥḥun, ha? Ulawen-nsen qqimen ar deffir, quoi. Balak leḥḥun iḍarren-nsen ɣer tmezgida, meɛna ul yeqqim di Sudum d Gumur dayem. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Dagi tura, d ttebcira i ɣ-d-yettunefken nekkni, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Ur nqelleb ara ɣer deffir. Ur nqelleb ara ɣer deffir. Neffeɣ-d, yessufeɣ-aɣ-d Lmasiḥ si Sudum d Gumur, si ǧahennama, ad nkemmel tikli ɣer zdat. Ur nettxtir ara diɣ tamdint n Ttuɛar amek ay yexdem, yeɣli daɣen ar ǧahennama nniḍen, ha? D ṣṣeḥ. Yenna alit s adrar, lmeɛna-s alit s imukan ɛlayen. Imukan ɛlayen, d anda yella Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ. Yeɛreḍ-aɣ-d iwakken ad nali. Tamdint-agi kan axir. Ya, atan lweqt yettazzal, Ɛebd Nnur, tanemmirt ɣef wawal-agi. Nessaram wid akken i d-yessawel akka Sidna Ɛisa, ur ttmuqulen ara deffir, ad uɣalen. Ini-ak win ay sersen afus-is ɣef lemɛun, ma yettmuqul ɣer deffir, ur yuklal ara i wakken ad yekcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, atan Sidna Ɛisa yessawal-awen-d i wakken ad tkecmem ɣer ṛṛeḥma-s, ɣer leslak i aɣ-d-yeshegga. Ihi, qqimet kan tura wen-nini tanemmirt, ma yella kra i tuḥwaǧem neɣ aseqsi, arwet-aɣ-d s lferḥ ameqqran a wen-nerr. Qqimet di talwit n Sidna Ɛisa. Amin. Amin.